Tini pa salo Rajakhor Ogli ni Circus House amchaio TSF haiya khe ba Tripura Student Federation Town Committee bai ringjak Kokborokno Roman script bai sanwi tini TSF ni adongrok haiya khe ba TSF ni Town Committee ni rwng swrwngnairok tini yago poster card twilaiwi, banner twilaiwi kaisa kha dukmani haiya khe ba Kokborokno Roman script bai sanlaiwi tini kaisa kha dukmani phunuk laikha tini hasteni montri okra Doctor Manik Sahano. Amtwi kheno tini borok borokni o kha dukmung phunuk lainani thangthani tini police rok bai daga chopa sotonjakmani haiya khe ba lathi charge rijakma bai TSF haiya khe ba Tripura Student Federation ni khoroksa Town Committee ni Executive Member police rok bai daga choba sopre sapra khlaijagwi haiya khe ba latha rok bai bujagwi tini belai kheno sak dukhu mankha, sak dukhu mankha. Ashish Molsom mungwi khoroksa TSF ni Town Committee ni Executive Committee ni adong. O patimung rokno haiya khe ba Ashish Molsom amtwi khai hasteni Tripura ni police rok bai butok haiya khe ba sopre sapra khlaiwi lathi charge rijagwi sak hamnogo klaimani patimungno belai kheno selengmani tei kha dukmani phunukha Dhalai Zonal Chairman Premlal Molsom. Bo oboni logi logi sawi khnarikha hasteni montri okra Doctor Manik Saha kerong raidano twijulna rwngya, abagwino amtwi khai chini hasteni Tiprasarok butok khlaijago tini. Oboni bagwino o patimungrokno bo tini belai kheno selaimung phunukha Dhalai Zonal Chairman Premlal Molsom. Bo oboni logi logi sawi khnarikha, Kokborok Roman script bai tangwi nangkukmani oborokno bo tini bo subai sukrubwi sawi khnarikha Dhalai Zonal ni Chairman Premlal Molsom. Hambai. Tini 25 May 2023, Sukrobar, ang phaising achomsa ang YouTube o nukha. Chini TSF student rok, Student Federation rok, Agartala kaisa chini Kokborok kokno Roman script bai swina nangnai hinwi je rally, protest rally khaimani, abo video footage ang nukha. A jaga o Agartala Circuit House gana o borok protest rally khai phuru Tripura ni je police, SR bahini police miliwi o protest rokno borok lathi charge riwi chini takhuk khoroksa TSF ni Central Executive Member Ashish Molsom, boni para Gangmagur, nini Ompi elaka o Gangmagur parani Ashish Molsom, bo pura injures wngmani nukjakha. Aboni twi ang sanani muchungo, belai kheno abo selengma singcha, chini Tiprasa rok kwbangma jaga o chini manthai, chini chukthai, chini odhikar sanani thangwi abo hai satok pitok kwbangma jaga chwng nukha. Abo belai kheno ang condemn khaio, abo belai kheno lachima singcha ba selengma singcha, abo Tripura government failure, karon borok law and order situation no borok maintain khaimani karone peacefully borok TSF je town committee borok protest khai phuru abo hai khe lathi charge rimani abo kuno mote maninani o kok phaiya, abo belai kheno selengma singcha, abono ang condemn khaio. Aro chini TSF rok je TSF suduya dirgo bochorno chwng andolon bo khaika, aboni bade bo kwbangma totkalin Bamfront sorkar tongphuru bo Kokborok kokno Roman script bai swina nangnai hinwi kwbangma chwng choba khlai phaimani, abo tini kwtal ya. Haiphano tinini je incident abo belai kheno selengma singcha, tai oro kha baithai kwrwi jara TSF tongnairok norok taibo kha ragwi bwchadi, chwng tongo norokni loge, abo chini right, chini odhikar, chwng manna nangnai, tai belai kheno borokno hambai rwna muchungo, jara TSF rokno borokni je protest o je chini takhuk Ashish Molsom abo bujagwi, bujakmani abo belai kheno selengma singcha ang ninda khlaio, tei joto TSF rokno ang koinai, kha kebo ta baidi, bwskango himna nangnai, chini chobano taibo rak rwna nangnai. Chwng onek jagao chini manthai, chini sukthai andolon khaithani chwng CAA, CAA atkok phurobo chwng nukha je Tripura government, je BJP government phaimani poreno chwng chini andolono aphuru bo TSF rokno andolon khai phuru chini siklarokno guli khaimani abo chwng nukha. Abono o Tripura government, o BJP sorkar failure, abo JT tabukni minister, chief minister borom gwnang Manik Saha control khaimaya, abo nukjagwi tongo. Abohai khlai kuno chwngno butok, sukrok khaiwi, chwngno satok pitok khaiwi, chwngno keu atkogwi manglak, bwskango teibo choba kotor cholinai, abo chini joto Tiprasa tongnairokno hojak wngna nangnai. Chwng chini manthai santhani chwng tini kwtalya bujakna nango, chini thwi tikhlaina nango, chwng bibinno arrest khaijak kha, abohai khaiwi bibinno Tiprasarokno mwthaknani bagwi, chini khorangno mwthaknani bagwi Tipra sorkar Tiprasarokni bagwi ain kwtal kwtal swnam abo chwng nukjak. Bamfront amolo bo NASA ain swnam kha, chini sikla jubok juboti rokno kunu sondeho mulok abohai khe bolong borok swnamwi hajar hajar chini jubok rokno jail o chopmani abo chwng nukha. Abo tabukni history kwtalya, aboni bagwi chwng Maharaj no logi marinai, je Maharaj chwng chini logi tongo, kebo ta wanadi, tei sudu TSF simiya, oro jotto chini Tipra Mothani, YTF wngthung, TWF wngthung, Tipra Mothani wngthung, chwng jotto hojak ma tongnai. O andolon bwskango teibo kotor khai chuba ma khlainai. Tai omono kaisa Ashish Molsom no hambai mario. Chini Molsom bisingo kaisa abo laibuma wng thanai, je Kokborok kokno Roman script no twiwi je protest ba andolon o khai phuru tini bujakmani abo chini Molsom bisingo bo kaisa abo oitihasik kaisa bumung wng thanai. Ang bagwi khata baidi jotto chini Tiprasarok chwng thansa ma tongnai, chwng 19 dopha, 20 dopha ek khaiwi chwng thansa khaiwi chini manthai chini sungthaini bagwi bwskango taibo aguknai ahai hinwi asa bisas narwgwino o ani kok samani orono mwthak sinai. Hambai. Acha, short khe sadi abo je. Ano chwng 99.9% no je Kokborok kokno Roman script bai swinani wngthung hinwi sara chini Tripura o no abo tongo, mane support tongo. Support tongmani bising twi phano se tini jora twi o Kokborok kokno Roman script bai khainani muchungya, borok sao tamo Bangla script bai swina nangnai. Abo hai khe chwngno instruction rio, abo belai kheno selengma singcha. Chini odhikar aswk percentage chwng support riwi bo tangwi chini Kokborok kokno Roman script bai suya ma tongnai, abo kunu somoi chwng mani naimaya, aboni bagwi o andolon thakla, tai bwskango andolon kotor cholinai.